Buen día, Sensen. Mira, hablando del estéreo, lo que no me gustó, varias cosillas de las que te voy a mostrar ahorita en el video. De entrada, este, no se instaló la cámara de reversa porque como te mencioné ahí en los mensajitos, la verdad es que tiene una imagen media muy baja, de poca calidad, muy poca fidelidad la que transmite al final del día acá en la pantallita, y la verdad opté por no instalársela porque dije no voy a ser contraproducente y en lugar de apoyarme más a darme las reversas, pues como se ve media gacha, pues la verdad que no voy a salir contraproducente y salga peor, ¿no? La cosita por acá está el manual de usuario, que ahorita te digo cómo es diferente a la pantallita. Aquí voy a prender el estéreo. Una de las cosas que me di cuenta es, por ejemplo, te muestro de voladito, traigo una USB con música, se supone que precargada. Te voy a mostrar. Primero que nada, que trae música, ¿no? Porque me doy cuenta que no lee toda la música. O no lee las carpetas. Entonces, esta es mi carpeta, mi USB, 4 carpetas. La primera carpeta, pues, como podrás ver, tiene archivos. Todos son archivos MP3. La segunda carpeta también tiene archivos. Todos son archivos MP3. Tercer carpeta también archivos MP3, como podrás ver. Y cuarta carpeta tiene archivos. Lo que me estoy dando cuenta también con este estéreo, fíjate que lo que pasa, voy a cerrar lo de la laptop, era nomás para demostrarte que tenía archivos, ¿no? Ya la conecté al estéreo. Pantalla de cargar. Ok. USB. Ok, se supone que aquí está lo que tiene las 4 carpetas que te mostré ahorita, que se supone que tiene la USB, la parte de la raíz. Ok, en la carpeta, ok. Muy bien, todas las cancioncitas, ¿verdad? Muy bien. Segunda carpeta. Me doy cuenta es que no, como que no las lee, no sé si no las alcanza a leer o qué onda. Tercera carpeta, tampoco. Y cuarta carpeta. Vamos a quedar un minutito ahí. Bueno, me pongo aquí. Por si fuera tema de esperar a cargar, pues un ratito aquí. No carga ni una. Creo que la debería cargar como quiera de volada porque se supone que el estéreo trae 1 GB de RAM, ¿no? Esa es una de las cosas. Bueno, ya es como que la segunda, mi hermano. Gente que me esté viendo, escuchando. Otra de las cosas que no me laten tanto, por ejemplo, hablando del el manual de usuario, es el que venía, el que me proporcionaron. Las imágenes que vienen no concuerdan. Al final del día, con la interfaz de usuario. Mire, por ejemplo, se supone que es la interfaz. Esa se supone que es la interfaz para la ecualización, ¿no? Para lograr ecualizar el estéreo. Esa es la interfaz. Donde dice, ahí manejas el bass, el treble, y muy bonito, ¿no? Muy fácil de usar para el usuario, ¿no? Entonces, ¿qué pasa acá en el estéreo? Vienes por aquí, le picas a la opción para la ecualización, te tomas de acá, caray, como que ya va cambiando de entrada. Acá entiendo que es para la ecualización, le picas y como podrán darse cuenta es totalmente diferente la interfaz, lo que la verdad pues es algo pues totalmente diferente al usuario al manual de usuario, y causa, bueno,
para mí esta interfaz la verdad me es mucho más difícil de usar que la que pintan. Inclusive que la que pintan ahí en el manual de usuario. Entonces esa es otra cosa que también no me pareció. Se siguieron las instrucciones al pie de la letra para la configuración del steering wheel controls, no como dice aquí, para configuración de los botoncitos. Aquí tengo, se supone, unos botones que es para subir volumen, bajar volumen, cambiar canción y retroceder canción. También los tengo de este lado. Estos sí estaban funcionando, obviamente. Bueno, seguí lo que me dicen ahí bueno, de hecho lo seguí, traté de seguirlo, lo que me dice aquí en el usuario, el manual de usuario, pero como no concuerda con la pantalla acá acerca de la configuración de los botones, pues ahí está un poquito difícil. Entonces aquí voy a tratar de ir para configurar, que es otra de las cosas. Supones que este ya está conectado, no por detrás. Entonces, please press and hold SWC key. La verdad, yo interpreto que hay que presionar algo también por acá. Entonces, ni por acá. Ahí les lo estoy picando. El eje picado. Y no, la verdad es que